Atu zan hi Bawipa thangṭhatnak deuh in kan kal lai caah khan nan hawinu nan hawipa zong nih ralzaam kan si ah hmun dangdang ummi kan si ah thazaang nan i lak cio nak dingah siarnak zong in rak kan bawm cio law ti te kha hika hin sawm ka van in duhmi hna si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cuti si ahcun Baibal ca ka van rel lai i hika hin keimah nih thla ka van cam te lai. Atu i Baibal ca ka van i thimmi hi Salm 42 relnak panga in a si i Salm 42 relnak panga. Zeicahdah ka ngaih a chiat, zeicahdah ka lungre a theih? Pathian cu kaa bochan ṭhan lai i ka khamhtu le ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai. Zeicahdah ka ngaih a chiat, zeicahdah ka lungre a theih? Ka Pathian cu kai bochan ṭhan lai i ka Pathian cu ka thangṭhat ṭhan lai, a ti. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Nihin ni ah vawleicung hmunkip i a ummi hawidawt vialte hna nan si ah a bik in kanmah Lairam le Laitlang le Mizoram ah Malaysia le Delhi hrawnghrang ah ralzaam nan si ah caan tampi ahcun kan temtuarnak ruang le sunghzatlak ruang le kan zawtfah ruang le kan ram buai ruang le a phunphun ruang ah kan thazaang a der, kan lungre a thei, kan ngaih a chia, pumh zong kan huam lo, thlacam zong kan huam lo, Bawipa thangṭhat zong kan huam tawn lo. Asanain Salm 42 ah Salm caṭialtu pa nih a timi cu zei ruangah dah ka lungre a theih i zei ruangah dah ngaihchia le lungre thei in ka um peng a ti. Cucaah cun atu cu ka ngaihchiatnak le ka lungretheihnak vialte kha ruat ti loin ka khamhtu bawi kha ka thangṭhat ṭhan lai i amah cu kai bochan ṭhan lai a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nannih zong thazaang pek kan duh hna. Nan umnak hmunhma cio in nan harsatnak piahtana cio in nan ralzamnak cio in kha vawlei nih a chuahpimi kan ram le zawtnak fahnak a chuahpimi kha vialte kha focus loin a kan khamhtu kan Pathian le kan caah a ṭha zungzal i a kan daw biktu kan Pathian kha i bochan ṭhan hna usih law amah kha thangṭhat ṭhan hna usih ti kha hika hin sawm kan duhmi hna si. Cuti si ahcun kan hramthawknak caah keimah nih thla ka cam lai i thla ka cam khawh in Bawipa thangṭhatnak kha kan van pehzulh te lai. Hallelujah a dawtu Bawipa kan i lawm tuk na dawtnak hi a thuk in a sang ko. Caan tampi ahcun vawlei harsatnak le buaibai ruangah nangmah thangṭhat kho lo le na sinah thlacam kho loin kan nun hi a rawk tawn. Sihmanhsehlaw Salm caṭialtu pa nih cun zei ruangah dah ka nge a chiat, zeidah zei ruangah dah ka lungre a theih, Bawipa nangmah cu kan thangṭhat ṭhan lai i kan bochan ṭhan lai a ti bantukin nihin hna zongah Bawipa kan harsatnak chungin kan ralzamnak chungin kan buaibainak chungin nangmah cu kan in bochan khawh ṭhan le nangmah cu kan in thangṭhat khawh ṭhan nakhnga ding ah a thar in na thiang thlarau in kan bawm ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam. Atu zanlei i nangmah kan in thangṭhatnak ding le Bawipa na bia kan i ruah ding vialte a ngaitu caah siseh a chimtu ca zong ah siseh a thar in thazaang kan hmuh khawh ṭhan nakhnga dingah thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta siseh khamhtu Jesuh min in thla kan cam ka Pathian. Amen. Kha siselaw sawm ṭhan ka van in duh hna. Atu zan hi Bawipa thangṭhatnak le Pathian bia in thazaang i laknak dingah caan kan hman lai i na hawinu na hawipa nih an rak hmuh khawh ve cio nak dingah rak kan share piak ṭhan u law ti kha sawm ka van in duh hna. Atu cu hika hin biakku nih Pathian thangṭhatnak hladawh a kan sakpiaknak caan si lai i biakku kan van sawm cang lai. Elo, kai lawm. Tuzan zong hla Bawipa thangṭhatnak caan ṭha ka hmuh ṭhan caah atui ka rak sak dingmi hla hi Bawipa thuk chin in hngalhfian kan duh in hngalfiang ning law cu nang kan tlau tak ti hnga lo timi hla khan thazaang la ṭi dingin kan sawm hna. Vawlei nuamhnak kawl in ka vakvai. Rumnak. Nunnak chawva lawng ka rak kawl tawn. Siseh Bawipa ka duh bik nangmah hngal hi kei ca ah a ṭha bik ko. Kan nunnak hi nangmah ca kan pe. Ka thiamnak hi nang caah kan pe. Kan nei rosung le ka cang sunglawi zong hi nang ca kan pek e Bawipa. Thukchin Bawipa hngalfiang kan duh e. Na ka dawtnak le zaangfahnak na hi Ngaihthiam ning law nang kan tautak ti hnga lo. Bawipa thuchi in hngalhthiam kan duh e. Na thisen sung kei caah luangmi a sunglawi in a lianngan hringhran. Minung fimnak nih a theithiam kho hrim lo. Ka ca na ṭha tuk Bawipa. Thuchin Bawipa hngalfiang kan duh e. Na ka dawtnak le zaangfahnak na hi Ngaihthiam ning law nang kan kautak ti hnga lo. Bawipa thuchi in hngalhfiang kan duh e. Midang caah damnak na pek hna. Siseh nang ca damnak a um lo. A sang tuk e na kan dawtnak lianngan hi kei ca ah a sunglawi e. Thuchin Bawipa hngalfiang kan duh e. Na ka dawtnak le zaangfahnak na hi Hngalthiam ning law nang kan tlautak ti hnga lo. Bawipa thuchi hngalhfiang kan duh e. Bawipa thuchi in hngalhfiang kan duh e. Pathian nih kan zapi te caah thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm. Amen. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Cuti si ahcun Pathian bia in thazaang laknak ah caan kan van hmang ṭhan lai i hika hin Monica nu nih Pathian bia in thazaang a kan peknak caan van si rih selaw amah Pathian bia in thazaang a kan pek khawh in hika ah biakku nih caan a van kan hman piak ṭhan te lai. Monica nu Pathian bia thazaang a kan pe duh dingah kan van sawm ṭhan lai. Kan aw kha kan van i thleng ta hnga ma? Na aw kha a zate na phit dih ma? Okay. Eh, sine tu kha kan aw kan van i thleng ta le. Sine ahcun caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah i nihin ni caan zongah Pathian bia in thazaang lak kho dingin damnak a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Atu ah hika hin Monica pa nih a van chim na cha khan nihin tuzaan hi cu thangṭhatnak deuh in caan van hmang usih law Pathian bia in thazaang kan van i pe la. Pathian bia tawi deuh tu in thazaang kan i pe la tiah kan ti nain atu cu hmun kip ka kip i um kan van si. Kan internet line le mei zong hi duh ning in a si khawh lo caah khan hika hin keimah tu nih sau deuh in caan ka van hman ko lai i nihin ni ah Pathian bia in thazaang la ṭin hna usih tiah hika hmun ah ka van i tinhmi cu Genesis dal 20 le dal 9 caang 30 le caang khatnak in caang 30 le caang nganak karlak kha kha zawn kha Pathian bia in thazaang van la hna usih tiah hika hmun hin ka van thazaang lak ding in ka van i thimmi a si i a tlang van i tar ka duhmi cu atu cu Pathian ka thangṭhat lai timi hi a tlang van i tar ning law atu i hika hmun i Pathian bia kan van relmi chung khan a si lai i atu cu Pathian ka thangṭhat lai tiah Leah nih Bawipa sinah ai lawmhnak Pathian a thangṭhatnak kha hi ka zawn te hi tuchun caan ah hin Pathian bia in thazaang van la hna sih ti ka duhmi a si. I Pathian bia kan van rel ta lai i mu hika hin van rel ta usih law Genesis dal 20 le dal 9 caang 30 le caang khat in caang 30 le caang 5 tiang kan van rel lai. Bawipa nih Leah cu dawt lo deuh a si kha a hmuh tikah anih tu kha fa ngeih khawhnak a pek i Rachel kha cu fa ngei loin a um ko. Leah cu fa a pawi i fapa a hrin. Aa thawh i, Bawipa nih ka harnak kha a ka hmuhpiak cang, atu cu ka va nih a ka dawt deuh cang lai, a ti. Cucaah a min ah Reuben a sak. Fa a pawi ṭhan i a dang fapa a hrin ṭhan. Kei cu dawt lomi ka si kha Bawipa nih a theih caah hi fapa hi a ka pek ṭhan, a ti i cucaah a min ah Simeon a sak. Fa a pawi ṭhan i fapa a hrin ṭhan. Atu cu fapa pathum ka hrinpiak cang caah ka va hi ka sinah fek deuh in aa ṭem cang lai, a ti i cucaah a min cu Levi a sak. Fa a pawi ṭhan i fapa a hrin ṭhan. Atu cu Pathian ka thangṭhat lai, a ti i cucaah a min cu Judah a sak. Cun fa a ngei ti lo. Hika ah a tlang kan van i tarmi cu atu a donghnak cem ka van relmi atu cu Pathian ka thangṭhat lai ti a tinak zawn kha a si. I thangṭhatnak nun he ai pehtlaimi in Pathian bia in thazaang kan la ṭin hna lai. Uh, harnak van ton lio ah khin thangṭhat timi nun he hi cu a har ngaingai a si. Harnak kan ton cuahmah, fahnak kan ton cuahmah, lungretheihnak kan ton cuahmah, a phunphun in thilrit nih an kan nenh cuahmah lio caan ah hin Bawipa thangṭhat timi hi cu hruh thil hna khi caan ah khin cun a lo pah. I nangmah na nunnak zong hi van i tuak tuah hmanh law ti. Thil pakhat khat nai tim, nai tim i na tlamtlin lo hei ti ko usih. Na tlam a tlin lio ah khin a zeihmah zeihmanh a si zei paoh a si ah mu Bawipa thangṭhat ko ti an ti ning law a caan ahcun na thin hang men lai cu. A bianabia ngaihchiatnak na ton, thihlohnak na ton, ralzam dirhmun in kan dir, ma cu khawh cun harnak tampi kan tong, ei awk hmanh kan nei ti lo, din awk hmanh kan nei lo. A caan ahcun kan fanu le kan fapa nunnak a liam a kan liam tak. Kan dirhmun khi tampi khi van dap hmanh usih law ti harnak ti tikah khin cun tampi khi a van huap ko ca khan lungretheihnak van ti zongah khin van chim ding cu tampi um i lungretheihnak timi khan van huap ko seh law mitthli tlaknak kan ton lio caan fahnak kan ton lio caan ah khin Bawipa thangṭhat timi hi cu a har ngaingai. Sina belte in khuaruahhar a simi cu Pathian bia kan van rel lengmang tikah hin khi bantuk lio caan ah khin Bawipa thangṭhat u ti hi Cathiang nih an kan fial lengmang cu khuaruahhar bak khi a si. Le a caan ah hin cun khi zumtu hna kan nunnak hi fian hi a har ngaingai zeicah ti si ahcun ziah mi har lio ahcun zeitin hme ka thangṭhat khawh lai? Keimah le keimah zaang hmanh ka ei khawh lomi Bawipa sin i lawmhnak bia chim Bawipa thangṭhat cu zeitin hme ka thangṭhat lai? Hi tluk i ka retheihnak ka thilrit a ka nenh lio i Bawipa thangṭhat na ka fial cu ti khi a kan fialtu minung hmanh khi huat an fawi te. Kan hawinu pakhat nu nih a timi cu ngaihchiatnak ka tong, thihlohnak kan ton lio i aw a ti. A zei si hmanh ah mu Bawipa khuakhan Bawipa nih kan cung i a ṭha bik a rem bik a timi cungah hin Bawipa cung hin i lawm ko si timi an chim bak ah khin daw haw khiti a ka chimmi minung hi ka huat hna cu tiah a ti. Zei ruangah ti cun anmah nih khin hi tluk in a fakmi thihlohnak hi tong ve hna seh law A zei si hmanh ah Bawipa remruat si ko. Bawipa sin tu hin lawmhnak bia chim ko usih. Bawipa a kan tinhpiakmi hi kan thei lo i an timi bak hi dawh ka thin a hang tuk cu. Anmah khi tong ve hna sehlaw khi ti khin hei ti ve hna ning law zeitin hlan um ve hnga an ton rih lo ahcun caah cun pei an theih lo cu an i fian lo cu ti khi a hei ti i ka ruah ngai ve mi cu ka thinlung ah khin khi nang te na nunnak khan zeitin thla um ve ka thei lo. A caan ahcun minung khur khuaruahnak in van ruah tak ahcun a hmaan ngai in a hmaan ngaimi khi a lo taktak ko. Zei ruangah harnak ton cuahmah, sungzatlaknak ton cuahmah, mitthli tlak cuahmah, fahnak ton cuahmah, nunnak ah harnak phur kho lo tiangin thilrit nih an kan nenh cuahmah lio i Bawipa thangṭhat timi cu hruh thil a lo na tein Pathian bia hi zeitik hmanh ah ai palh lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Genesis in biathlam tiang kan rel ah khin dakaw khuaruahhar a simi cu Pathian minung hna hi Pathian mi fa hna hi an nunnak i an tonmi harsatnak le ngaihchiatnak le nenhtu tampi an ton cuahmah lio caan ah hin Bawipa thangṭhat hi Pathian hin a rak a rak a rak fial hna le cu nunnak ah Pathian thangṭhat an rak i thim tikah hin khuaruahhar a simi cu cu nunnak ah a rit tukmi timi nenhtu ngeimi vialte kha thangṭhatnak nun an van i thim bak hin Bawipa nih luatnak a pek hna. Bawipa nih teinak nun a pek hna. Ṭihnak phannak nih ral nih an kulh hna kha Bible biakam hlun chung kan van rel tikah kan hmuhmi tampi cu Israel mi pawl hi ral nih an kulh hna. An ral nih an kulh hna i Cathiang chung kan rel tikah an chim lengmangmi biafang cu hihi a si. Kan ral cu an lian tuk, kan ral cu an tam tuk, rili kam thasat zat an si tiah Israel mi pawl nih hin an chim tawn cu Bible van rel ah hin. Kan ral an lian tuk, kan ral an ngan tuk, rili kam thisat zat an si. Kan nih cu an nih lakah hin kuttum ngaw kan sin ti khi voikhat ah hei cak ti cun voikhat ah van ṭhuam sel hong kan sum hna sel an kan sum dih la cu men men cu kan si ko ti an ti tawn cu. Sina belte cu dirhmun an dir lio caan ah Bawipa nih a fial tawn lengmang mi hna cu raldohnak cu keimah ta Bawipa keimah ta a si rak ka thangṭhat u ti khi a si lengmang. Le cu caah cun cutluk dirhmun i an ral nih rili kam theset zat ral nih an kulh lio hna zongah hin Bawipa nih a thimter mi hna cu amah thangṭhat khi a si. Le cucu an i thim ve taktak le an thangṭhat ve taktak le khuaruahhar simi cu Pathian cu a bia hi thluachuah a pe zungzaltu a si i a bia a dirhkamh zungzaltu, a bia thluachuahnak a pe zungzaltu a si caah Pathian bia ning in an nunnak ah an van i thim i Bawipa thangṭhat kha zei bantuk dirhmun an dir zongah an dirhmun kha zoh loin an sining kha zoh loin cu sining dirhmun chung Bawipa ka thangṭhat la tiah nun ai thimmi hna nunnak ah cun luatnak teinak a um zungzal ti kha Cathiang chungah kan hmuhmi a si. Le cucaah cun nihin ni ah hin Pathian thangṭhat timi hi tuchun caan ah hin tlang van i tar in Bawipa hi a thar in Pathian ah hin thazaang la ṭhan ko hna usih timi hi hika hmun ah hin thazaang pe ka van in duhmi hna a si. Job nunnak hi atu i Bible kan van rel hlan te ah ka thinlung a van chuak chom khan van chim ṭhan ta ko ning law van van peh ṭhan ta ko ning law Bible atu na i Bible ka rel chungmi a si lo na ten Job dal 20 le dal 3 cang cang hranak zawn ah hin kan hmuhmi cu zei hlah si ti si ahcun thaw ka ngeih chung Pathian ka thangṭhat la tiah a ti. I Job a nunnak hi kan zoh tikah hin a nun hi a hram a thok i Job dal khat kan van zoh in cang hnih thum hrawng kan van rel si cun a rumnak a ṭhawnnak le Bawipa nih thluachuahnak a peknak kha tampi kan rel na tein Job chung vialte Job cauk chung kan van rel tik chung vialte khi zeidah kan hmuh ti si ahcun a harsatnak a ngaihchiatnak khi a pum cung i a tuar khawh lomi fahnak innak lawngte Job hi dal khat in cang 40 le cang 2 tiang a um i dal khat in cang khat in cang zeimawzat te lawng hi Job ai lawmhnak a thluachuahnak kan hmuh le cang 40 le cang 2 tiang bak hi eh sorry dal 40 le dal 2 tiang hi zeidah kan hmuh ti cun a harsatnak le fahnak a innak lawng te khi kan hmuh. Job tluk khin kan nunnak hin fahnak hi ing ve tuah usih law Pathian he kan i pehtlaihnak hi zeidah a lawh hnga aw ti khi kan nunnak hin ka hei cuan ngai ve cu keimah ka dirhmun zongah khin mu. Job nunnak nih khin zoh hmanh law a tak anih cu a ngaihchiah chawva vialte lawng a si lo, a fanu a fapa lawngte lawng vialte lawngte si lo, a ngaihchiah chawva lawng a si lo, a fanu a fapa in a nupi tiang nih hlawtmi, a hawikom tiang nih sawhchihmi dirhmun a dir le cu dirhmun a dir lawng silo a pum cung a taksa a fah tuknak ah hin zeithlah si ti sin puan hmanh a ei kho lo cu mu. Vutcam lakah ai okay vutcam lakah leidip lakah a taksa a tat tiang leidip lakah vutcam lak tiang i phanmi dirhmun ah a dir i. Cu dirhmun a dir lio zongah cun a nunnak he a hei fa a fahnak in a khat temtuarnak in teminnak in a khat na tein zeitindah Job ka chungah a chuak ti si ahcun a donghnak ah zeitindah a ti ti si cun thaw ka ngeih chung Bawipa ka thangṭhat la a ti ṭhiamṭhiam. Bawipa nih sunparnak co ko seh. E Betty rak lut ṭhan kan i lawm. A mei a ṭha ṭhan rua. Siseh a ṭha tuk hringhran kan i lawm kha. Cucaah cun thaw ka ngeih chung vialte Bawipa ka thangṭhat la a ti khuaruahhar a simi cu cu dirhmun ah cun a dir. Le nihin ni ah hin Bible hi nang le kei cu Pathian a zummi fale kan si. Bible vialte in Bethlehem tiang kan van rel tikah hin Pathian mi le fa hna cawlcanghnak nunnak Bawipa nih zeitindah an nun a sersiam hna i zei dirhmun ah dah an dir i zeitindah an nunnak hi Bawipa nih an nunnak hmang Pathian sunparnak a lang timi fiang tein kan hmuh caah hin nihin ni caan i kan relmi le kan hngalhmi le kan theihmi vialte hi kan nunnak ah kan i cawn dingmi lawngte an si ti kha hika hin ka biahram thok ka van sau ngai ko na te khan van chim rih ko ning law. Cucaah cun Job nunnak hi a thar in nunnak ah nihin ni ah hin nang le kei nih kan cawn ding pak tampi lakah kan nunnak ah kan theih dingmi pakhat cu zei hlah si ti si ahcun thaw ka ngeih chung Bawipa ka thangṭhat lai a timi biafang te hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thaw ka ngeih chung Bawipa ka thangṭhat lai, zei bantuk dirhmun a dir zongah hin thaw ka ngeih chung Bawipa ka thangṭhat lai tiah a ti khawhmi nun nih hin dawh Bawipa a lawmhter tuk cu. Cucaah cun thangṭhatnak nun nih hin zeitluk in dah Bawipa sunparnak a langhter le cu thangṭhatnak hi zeitluk in dah a ṭhawn timi hi nihin ni caan a thar in kan nunnak ah hin ruah lo awk a ṭha lo. Thangṭhat kan van ti tikah khin ti atu bantukin hlasak lawng te hi kan thinlung hna khan a um tawn cu. Ben na bia atu hi ka han biak ku le Betty an thu le an nih hi aw ṭhan si le kei le Monica pan hna hi kan aw hi a chia tuk. Victor nih khan guitar hi a tum cu keyboard hi a tum tawn le kan family in worship kan tuah lan kan ti le Monica pa hi hla kan sak i kan aw ai chiat a aw hi a guitar aw kha kan laih kho ti lo le a lu bak an kan lei hnawh le a si kho lo si kho lo ya mi mah tluk hin kan chung kan chung ah hin hla fung khat a sa mi a sa kho mi zong hin nan um lo an kan ti le cucaah cun aw zai in atu bantuk hla in Pathian thangṭhat lawng khi si tuah seh la cu aw kan nih chung bak hi cu kan si kho bak ti lo hi caan min puai kan sung hnga hi mu le cucaah cun thangṭhat kan van ti tikah khin a hla le a aw tu bantukin a hla sak le aw aw zai lawng hi a si lo cu na thinlung na nunnak in na tuah khawhmi thil in Bawipa sunparnak langhter khi te thangṭhat ti khi si ko cu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Le cucaah cun cu thangṭhatnak nun in a chuakmi hi zeitluk in dah thluachuah a ngan ti hi Leah a nun nih hin atu chun caan hin an kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun Leah nun hi a hlei tein nihin ni caan hin van zoh ko hna usih law ti hi ka hmun hin ka van in sawm duh hna. Leah cu kan theih bantukin Jacob nupi a si. Jacob nih ahodah ṭhit a duh ti si cun Rachel kha ṭhit a duh. Rachel kha ai dawh, cucaah cun Rachel kha a rianh le kum sarih chung bak a rianh le sina belte a comi cu Leah a si. A cheu le bang Bible a cheu scholar pawl le bang nih an tinak ah cun ti Bible thiam pawl nih a cheu le bang an tinak cun Leah ai dawh lo ning khi an chim le Leah cu a mit hna a kei ti si cu aw. Le cucu a si hnga maw si lo dek mu ruah awk bak ka thei ve lo i an hei chimmi pawl khi si Leah Leah khi Leah cu hiti zoh ahcun duh a nung lo khi a u a nau nakin Rachel nakin duh a nung lo deuhmi a si la si lai cu. Cucaah cun Jacob cu a pu Laban nih a hlan ciammam le Leah kha a pek. Leah a pek le a duhmi a si lo caah khan tuhnu kum sarih in rak ka rianh ṭhan tiah a ti le kum sarih in a rianhter ṭhan le cuticun Rachel kha a pek. Le cucaah cun an unau te khan a ṭhit hna tinak a si cu mu. Le an tuanbia kan van rel tikah hin zeithla kan hmuh ti si ahcun Job, Jacob nih hin Rachel cu kum 14 tiang a renhmi a si bantuk hin Rachel sin lawng te a ṭhu dir. Leah kha a dawt, Leah kha a dawt lo deuhmi si. Zeitluk tiang dirhmun dah an phak ti si ahcun a u nu Leah nih hin dakaw a nau nu Rachel hi tuzan hi kan pa hi Jacob hi ka sinah it ko seh ti tiang a nau nu sinah khin zan i a sin ih tiang khi dakaw a nau nu sinah khan a va nawl cu. I chim duhmi cu cu bantuk dirhmun tiang ah cun Leah hi a dirmi nu a si. Va nei ve ṭung sina belte a pasal nih dawt lo deuhmi nu ah a cangmi a si. Cucaah cun Leah nunnak hi ka van zoh tikah le ka van ruah ṭhan tikhin zeitluk in dah a hei sar a hei harsat ve hnga mu. Sina belte in cutluk i a harsatnak le a ngaihchiatnak le a temtuarnak hmuhpiaktu a um timi te hi hihi te nih hin thazaang thar a ka pek tukmi te a si. Cu a hmuhpiaktu cu van le vawlei a sertu, zeizong vialte cungah nawl ngeitu Pathian. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian nih Leah a temtuarnak vialte, a ngaihchiatnak vialte, hawi a hngarnak vialte, a ṭamhalnak vialte Bawipa nih a theihpiak, Pathian nih a theihpiak ti kha hika Cathiang chungah hin kan hmuhmi a si. Bawipa nih Leah cu dawt lo deuh a si kha a hmuh tikah ti a ti. Nihin ni ah hin hi zawn te hi van char ta ning. Nihin ni ah hin na nunnak ah hin mu zei bantuk dirhmun in na dir ka thei lo. Khoika ah dah na um i zeidah na ton timi ka hngal lo. Minung nih cun kan i hmuhpiak lo, minung nih cun kan i hngalhpiak lo. Pathian rian hi caan zeimawzat te ka van ṭuan i hi ka ṭuan chungah kai fianmi pakhat te cu zeidah a si ti si ahcun minung hi kan ni ko. Hmurka nih ai nuam tukmi innchungkhur khar khi a cheu innchungkhur khar cu kan lo ko. Hawi hi kan van i kom hna i ai nuam tukmi zei kan ti la harnak a tong lomi ngaihchiatnak a tong lomi hna khi pumpak hi ti min kan i zoh tikah khin kan lo ko. Asina belte a taktak le a ngaingai cun zeitluk in dah kha chungkhur khar ai nuam tuk tiah kan rak ruahmi hna kha an chungkhur khar harnak an rak ton, ngaihchiatnak an rak ton, fahnak an rak ton ve timi khi chungkhur khar van luh deuh te khan ka hmuhmi thil a um. Minu mipa pakhat khi anih cu ai nuam tuk, a caan a tling ko, zeihmanh a bau lo tiah ka timi hna khi ka van komh deuh deuh tik hna ka hmuhmi hna cu oh nunnak ah hin zei kan ti ngaihchiatnak le lungretheihnak in a rak khat ve mi minung a rak si kha ka hmuh khawh ve. Le cucaah cun minung nih hin tlin khawhmi timi hi a rak um lo le a phen ah a rak i thupmi tampi kan rak hmuh khawh lomi a rak um timi hi ka van i fiang. Le cucaah cun hika zawn ah hin ai fiang komi cu Leah cu dawt lo deuhmi a si kha Pathi Bawipa nih a hmuh tikah a ti tikah hin ka van i fian ṭhanmi cu atu ah ka van chimmi kha van char ṭhan ning law Pathian nih hin minung nih an kan hmuhpiak khawh lomi pin lei ah hin kan sining, kan herhning, kan ngaihchiatnak, kan ṭamhalnak vialte hi an kan hmuhpiak ko. Hmuhpiaktu, hmutu Pathian kan ngei le hmuhpiaktu Bawipa kan nei timi hi hi zawn te hi ka zawn ah hin ka van hmuh fian ṭhan tik hin thazaang tampi ka la le cucaah cun nang zong hi zei bantuk dirhmun na dir zong ah hin na dirhmun an hmuhpiaktu, an hngalpiaktu Pathian a um ko. Leah nunnak ah Bawipa nih a harsatnak vialte a hmuhpiak bantukin nang zong hi kannih zong hi Bawipa nih hin an kan hmuhpiak ko dah kaw timi hi hika hin a thar in thazaang ka van lak ṭhanmi thazaang pek kan van in duh hna i 32nak ah zeitindah a ti ti ahcun Leah cu fa a pawi a pakhatnak kan van rel ṭhan ko ta ning law van i fian deuhnak ah Bawipa nih Leah cu dawt lo deuh a si kha a hmuh tikah anih tu kha fa ngeih khawhnak a pek i Rachel kha fa a ngei kho lo na um. Leah cu fa a pawi i fapa a hrin, aa thawh i tiah a ti. Cucaah cun Bawipa nih khan Leah cu dawt lo deuhmi a si kha a hmuh caah khan Bawipa nih thluachuahnak a pek. Fanu fapa hi Pathian sinin hmuhmi rosung an si. Minung nih ser khawhmi zong an si lo, Pathian sinin kan hmuhmi rosung a si. Bawipa nih khan a harnak kha a hmuhpiak i fapa a pek i a ti. Leah nih zeitindah a ti ti si cun Bawipa nih ka harnak kha a ka hmuhpiak cang a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hlan ah cun ka van i fiang lo. Hi cathiang ka van rel hin a thar in ka van i fian ṭhanmi cu ka nun hi a ka hmuhter ngaingai ve. Zei ruangah dah ka nun hi a ka hmuhter ngai ti si ahcun Bawipa nih ka harnak kha a ka hmuhpiak i timi zawn te biafang nih hin keimah zong hi ka nunnak hi a ka hmuhter ngai. Zei ruang ti si ahcun harnak atu ah kan ti bantuk khan pastor kan si zongah minung paohpaoh nih hin harnak a tong lomi ahohmanh kan um lo. Pathian rianṭuan zong harnak kan tong ko, a ṭuan lomi zong harnak nan tong ko. A ṭuanmi nih kan tonmi le a ṭuan lomi nih nan tonmi ai dang. Mirang ram ah kan um le tu hi ram thumnak kan um kan ti, ram rum, ram ṭha, ram nuam ah kan um tiah kan ti le ram rum, ram ṭha, ram nuam nih kan um i kan tonmi harnak le ram sifak deuh, harsa deuh i a ummi harnak nan ton ve ko. A rum rum ruangah khan kan ton lo kha si lo, ram rum ruangah kan tong, ram sifak um deuh ruang zongah kan tong ve ṭhiamṭhiam. Chim duhmi cu harnak hi kan tong dih cio i cu harnak chungah thla kan cammi Bawipa nih aw tiah khuaruahhar in an kan pekmi thluachuah khi a um tawn le teinak an kan hmuhtermi khi a um tawn. Cu a um tikah khin zeidah a si ti cu ah Bawipa nih ka thlacamnak ka theihpiak, ka ngaihchiatnak, ka mitthli tlaknak a ka hmuhpiak le Bawipa nih hi thluachuah hi a ka pek timi hi kan chim tawn si lo maw? Cu ve bantuk cun Leah zong nih hin a timi cu Bawipa nih ka harnak kha a ka hmuhpiak cang i atu cu ka va nih a ka dawt deuh cang lai ti a ti a min ah Reuben a sak ti a ti. Hi zawn te hi keimah zong ka nun a ka hmuhter tukmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih thluachuahnak an kan pek i Bawipa nih kan harnak a ka hmuhpiak. Bawipa nih ka ngaihchiatnak a ka hmuhpiak. Bawipa nih ka temtuarnak a ka hmuhpiak tiah kan ti i Bawipa sin lei tu ah thangṭhatnak le lawmhnak karhter chin loin zeidah a si ti si cun minung pakhat sin i kan i ruahchanmi kan nunnak nih kan halmi lei a kan hoihter ṭheumi khi na khi khi a tang a thar in ka nunnak hin Bawipa nih a ka hmuhter tiah ka timi cu a si. Leah hi ka khuaruahhar ngai ve mi cu mi hi a si mi cu ya Bawipa nih ka harnak a ka hmuhpiak caah fapa a ka pek ti a ti i Bawipa kha thangṭhat ko loin ka va nih ti a ti cu anih cu a thluak ah khan a va kong lawng te kha rak um tinak a si. A timi cu dawt lo deuhmi ka si kha a ka theih caah atu cu Bawipa nih thluachuahnak a pek i fapa a ka pek cang caah hin Reuben fapa ka hrinpiak cang caah hin kan pa nih hin a ka dawt deuh cang la ti a ti le ai ruahchanmi cu minung sinak in minung vawlei thilri hei ti ko usih mu a va sinin ai ruahchanmi dawtnak ka hmuh deuh cang la a ka va pa nih a ka dawt deuh cang la ti a ti. Hi zawn te hi a thar in kan nunnak ah a pakhatnak ah thazaang la hna usih tiah ka duhmi cu Bawipa nih kan harnak a hmuh i kan mitthli a hmuh i thluachuahnak an kan pekmi hi a taktak ti si ahcun a sunparnak langhternak ding caah a si. Hallelujah. Kanmah pumsa diriamhnak le kan duhnak tlinternak ding caah a si lo. Bawipa nih a kan pekmi thluachuah hi a sunpar a lianhngannak langhternak ding caah a si. Nang le kei cu nihin kan nunnak hin a thar in van ruat hmanh hi thla kan cam, harnak kan tong kan ti, Bawipa kan auh le Bawipa nih a kan pek tiah Bawipa sin i lawm loin pei a thluachuah hi pumsa duhnak le nuamhhnaihnak ah kan kalpi ko hi. Cucu nun te cu a thar in kan nunnak ah hin thazaang van la ṭhan hna usih law Bawipa nih a kan hmuhpiakmi kan harnak, a kan pekmi a thluachuah hi a sunparnak langhternak ah hmang usih ti hi hika hin a pakhatnak ah thazaang van in pek hna ka duhmi a si. Zeiruang ti si ahcun Leah cu a minung ah ai ruahchanmi a pasal sinah Pathian thluachuah a pekmi hi ka pasal nih a ka dawt deuh lai tiah Bawipa sunparnak langhter loin minung ah ai hngat. Minung dawtnak kha zei kan ti la a pakhatnak a chiah ti ko usih mu a fapa Reuben a sak. A pahnihnak ah ai fiang ṭhan rih lo. A pahnihnak ah Pathian nih thluachuahnak a pek ṭhan, a harnak kha a hmuhpiak i thluachuah a chap ṭhan. Cu zongah cun Pathian a ṭhatnak hi ai fiang kho hlei rih lo. Cucu zeidah a si ti si ahcun fa a pawi ṭhan i fapa a hrinpiak ṭhan a ti. Fa a pawi ṭhan i fapa a hrinpiak ṭhan i zeidah a ti ti si ahcun a pahnihnak ahcun kei cu dawt lomi ka si kha Bawipa nih a theih caah hin fapa kha a ka pek ṭhan a ti i cucaah a min cu Simeon a sak tiah a ti. Bawipa nih thluachuahnak an kan pek tikah hin zei kan ti la kan nunnak ah khin maw khi Leah nih a nunnak ah kei cu dawt lo deuhmi ka si tiah ti le amah lam ah Pathian nih a ṭhatnak a thluachuah rel lei nun ah kal loin a chanbaunak amah minung sinak a tlamtlin lonak kha rumro kha a thluachuah tu rel si lo khan a nunnak i a ummi a harnak lawng kha a pakhatnak ah a hmuh pengmi nunnak kha Bawipa nih fiannak a ka pekmi a si. Nihin ni ah hin na nun ka nunnak ah hin teh atu bantuk hi kan si ve maw? Bawipa nih an kan duhpiakmi cu thluachuah rel thiam nun kha si. Cathiang chungah zeitindah kan hmuh ti si ahcun ṭha chin pakhat hnu pakhat kha rel tuah, a tampi an pek kha na hngalh lai ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Caan tampi hna cu mu kan mitka hmaika i ai khangmi harnak a fate pakhat te khi kan thinlung kan nun mitthlam hin ai benh peng le Bawipa nih damnak a kan pekmi thluachuah hna hi kan hmu kho tawn lo. Bawipa nih ei kho ding kho dirhmun in an kan chiahmi thluachuah hna hi kan hmu kho lo. Zeitluk in a rawkralmi ram le sining ah kan dir hmanh ah hin nihin ni tiang damnak kan hmu le nihin ni tiang kan cawl kan cang khomi thluachuahnak te hna hi kan hmu kho lo. A chanbaumi pakhat rumro khi kan thinlung ah hin a tang peng. Cucu cu Leah nunnak zong ah hin kan hmuhmi si. Leah hi van zoh hmanh u law kei cu dawt lo deuhmi ka si kha Bawipa nih a hngalh caah ti a ti cu. Bawipa nih a a vanak in a lianngan deuhmi dawtu Pathian ka ngei ko timi kha Bawipa nih a ka dirpi ko, Bawipa nih a ka dawt ko timi khi dawk a pakhatnak in a chiah khawh bak lo cu. A va kha dawkaw zei kan ti la khi a va sin dawtnak kha dawkaw a pakhatnak ah a chiah peng ko cu. Nihin na nun ka nunnak ah hin kan chia ve maw timi hi a thal in i har ṭhan tuah hnik hna usih. Pathian thluachuah a nganmi tampi lakah kan duhmi te a tling lomi te kan i hngatchan pengmi kan hal pengmi thil nunnak hi na nun ka nunnak hin kan hal peng ve maw ti hi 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 lia nunnak nih hin an kan cawnpiakmi a si ko lo maw timi a pahnihnak ah van chim ka duhmi a si. A pathumnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Bawipa nih khan a ti fa a pawi ṭhan i fapa a hrin ṭhan a ti. A timi cu fa a pawi ṭhan i fapa a hrin ṭhan. Bawipa nih fapa thluachuahnak a pek ṭhan. Fapa pathum tiang thluachuahnak a pek rih ko zongah hin Pathian sinah lawmhnak bia chim a thei lo. A lung a fim kho rih lo kan ti ko lai cu mu. Zumhnak mit in, thlarau mit in fiang tein khua a hmu kho rih lo ti ko usih atu chan bia holh van i lak in cun. A timi cu atu cu fapa pathum ka hrin piak cang i a ti. Ka va nih hin ka sinah fek deuh in aa ṭem lai tiah a ti. Lia a nunnak a hmuh khawhmi cu a pasal lawng te a pasal sin dawtnak hal lawng te bak hi si. Nihin na nunnak hin Bawipa nih hin damnak an pek atu ka chim cang kha thluachuah tampi an kan pekmi chungah hin zei theng khi thla na ngen peng rih. Vawlei taksa in pumsa duhnak thil khi zei theng khi thla na ngen peng ve rih mu. A ngen peng rih. Ka va nih hin ka sinah fek deuh in ai ṭem lai tiah a ti natein lia nunnak kan zoh tikah hin a va hi a sinah fek deuh in ai ṭem maw ti cun ai ṭem hlei lo cu. Fa a hrin piak nak in a daw hlei lo. Sina belte in a thangṭhat lomi Pathian nih cun a nunnak ah a dawtnak hi a ven peng. Bawipa nih a thluachuahnak a pek peng timi hi a tilia nunnak ah hin a pathumnak ah kan hmuhmi a si. A palinak zawn te hi van rel ta ning law 35nak zawn kha zeitindah a ti ti cun fa a pawi ṭhan i fapa a hrin ṭhan atu cu Pathian ka thangṭhat lai a ti i cucaah cun a min cu a min cu Judah a sak tiah a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Fapa pali a hrin hnu lawngah a fapa palinak lawngah hin Bawipa thangṭhat nun hi Lia ah kan hmu timi hi hika hin van chim ka duh. Nihin ni ah hin maw na nun ka nunnak ah hin Pathian thangṭhat nun kan thiam hlan paoh le Bawipa thluachuah rel nun kan thiam hlan paoh cu sivanghnak, lungretheihnak, um, ṭamhalnak in kan nun hi a khat peng ko la. Dawtnak kan ṭamhal peng la. Mi cungah i ruahchannak kan nei peng la. Kan nun ah hin diriamhnak nun a tling bal lai lo. Kan nunnak hin chanbaunak hi a khat zungzal lai. Cucu cu na nunnak ah hin na nun ka nunnak ah hin lia nun nih an kan cawnpiakmi a si. Pathian hin zeitluk i a thluachuah a tam a kan pekmi hi kan hmuh thiam hlan chung paoh cu na nun ka nunnak hi harnak, retheihnak, nun retheihnak in kan khat peng ko lai. Lia nunnak zong hi Bawipa thluachuah a rel thiam hlan le Bawipa thangṭhat nun a neih hlan paoh cu a nunnak hi retheihnak in a khat peng, lungretheihnak in a khat peng, khuaruahhar a si. Sihmanhsehlaw a donghnak ah a van i fian tukmi cu zeidah a si ti si cun atu cu Bawipa ka thangṭhat cang lai, Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu cu Bawipa ka thangṭhat cang lai a ti le dawhaw a min ah hin a fapa Judah a sak cu. Judah a sak cu cun Leah nunnak cu Bawipa thangṭhatnak nun in a khat cang. Cu hnu cun fa zong a ngei ve ti lo ti kha Cathiang chungah kan hmuh mu. Cucaah cun Judah cu ahodah a si tiah kan van zawt tikah hin Biakam Thar i Matthai chungah kan van rel tikah cun zeidah kan hmu ti si ahcun Jesuh Khrih cu Judah ci ruangin a chuakmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian thangṭhatnak nun in a chuakmi mi khamhtu Jesuh Khrih. Cucaah cun nihin ni na nun ka nunnak ah hin Leah nunnak nih zeidah an kan cawnpiak ti si ahcun minung lei i ruahchannak kan neih chung paoh a si ahhin cun nunnak ah hin lungretheihnak fahnak in a khat peng. Sihmanhsehlaw lungretheihnak fahnak chungin Bawipa thangṭhat nun kan thiam a si si ahcun hi kan nunnak hin Bawipa a ṭhatnak a hrin ciammam le kan nunnak hi lawmhnak in a khat. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hi nunnak hi thlaw a chuakmi midang nun zongah thluachuah a hrawmh khomi nunnak in Bawipa nih a ser timi hi tuchun caan ah hin thazaang pek kan duhmi hna a si. Cucaah cun kan nunnak hi Bawipa thangṭhat thiammi hi na nunnak hi kan nunnak hin kan tonmi harnak kha ngan a chiami si loin zeitluk i a ngan zongah hin Hi a ngan tukmi chung hin Bawipa thangṭhat nunzia a thiammi nun tu ah hin Bawipa nih kan hruai ko seh timi hi Pathian bia in thazaang pek kan duh hna. Judah ci ruang chungin ahodah a chuak kan ti a si ahcun David siangpahrang pa hi Judah ci ruang chungin a chuakmi a si. Chim duhmi cu thangṭhatnak in a chuakmi ci ruang an si. Leah nih cun cu hlan ah cun a pasal kha ai bawh peng le a pasal kha a orh peng. Minung sinak in dawtnak a orh peng sinah belte in a donghnak ah cun Bawipa thluachuah rel a van thiam ciammam le Bawipa ka thangṭhat lai tiah a ti. Bawipa a thangṭhatnak chuankhannak ah Judah tiah a fapa hniang cem cu a min a sak i cu a fapa hniang cem Judah cun David siangpahrang pa a chuak i David siangpahrang pa cu hrin a si i David siangpahrang pa in zeidah a si a ci ruangah hin mikhamtu Messiah cu hrin a si i mikhamtu Messiah ci ruangin nihin ni ah cun zumhnak in nang le kei vialte cu aho ci ruang dah kan si ti si ahcun Khrih nih a thisen in a hrin ṭhanmi Pathian fale lawngte kan si. Cucaah cun a donghnak ah thazaang pe kan duhmi hna cu zeidah a si ti cun ka chimmi kha ka van nolh ṭhan ta ko lai. Harnak hi na rel a si cun na rel cawk lai lo. Na mitthli tlaknak kong le na lungfahnak kong hi chim tuah law na chim cawk lai lo. Na sungh-zatlak kong hi chim tuah law na chim cawk lai lo. Na lungretheihnak kong hi chim tuah law na chim cawk lai lo. Na chim deuhdeuh lai, na zaw deuhdeuh lai, na lungre a thei deuhdeuh lai. Na ngaihchia deuhdeuh lai, an nenh deuhdeuh lai, an nenh deuhdeuh lai le a donghnak cun na tho kho ti lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian a ṭhatnak hi chim deuhdeuh hmanh, a thluachuah rel hmanh, a thluachuah rel ding hi a tam tuk. Zingka na thawh khawhmi te hna Bawipa thluachuah si. Bawipa, tuzing hna dam tein ka thawhnak ka thawhter khawh kai lawm tuk ee tiah ti lo Bawipa sinah lawmhnak bia chim hmanh. Bawipa thangṭhat hmanh. Bawipa ni ceu dawh te na ka hmuhter ee, thli thiang te na ka dawpter khawh ee. Nihin chun zong ka nung rih, ka dam rih, kan chungkhur khar in ei awk kan nei rih, din awk kan nei rih. Bawipa hnipuan fan ei awk ka nei rih. Bawipa puan lum tang te ah ka it kho rih. Inn lo tang te ah ka it kho rih. Muka tang a si zongah muka tang te zongah Bawipa ka it kho rih ti tuah hmanh. A thluachuah khi pakhat hnu pakhat hnu rel thluahmah hmanh law zeidah a chuak lai ti si ahcun Bawipa sinah nai lawm chin lengmang, nai lawm chin lengmang la le cu ngaihchiatnak tiah kan timi, lungretheihnak tiah kan timi, fahnak kan timi vialte hri kha pakhat hnu pakhat nun cu lawmhnak cu thangṭhatnak nih cun pakhat hnu pakhat nun a chah thluahmah lai. A chah thluahmah tikah zeidah a cang lai ti cun hi na nun hrimhrim bak hi khuaruahhar in Bawipa nih thaw a chuah zia kha na van hmuh thiam tikah cun zoh hmanh, minung hi kan thinlung a dam a si si ahcun kan pawngkam vialte hi a dam dih cu. Minung hi kan thinlung a dam si ahcun kan pum zong a dam. Minung hi kan khur kan thinlung a dam cun kan khur khuaruahnak a dam le cu khur khuaruahnak a dammi nih a chuakmi cu a ṭhami theipar dawh tampi a chuahter cu. Cu nun ah cun Bawipa nih thluachuahnak he an kan hruai ko lai. Cucaah cun tucaan ah hin Leah nih cu hlan ah cun Pathian thluachuah a rel thiam lo i minung sinak ai ruahchan lengmang mi nih a nunnak ah zeihmanh luatnak teinak a hmuhter hlei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa a donghnak bik ah cun Bawipa thluachuah rel a thiam i Bawipa thangṭhat nun a van i thim bak ah cun Bawipa thangṭhat nun a van i thim ahcun khuaruahhar thluachuahnak he a ci ruang cu a tefa hna cu a run zulh ve bantuk hin nang le mah le keimah zong hi Leah bantukin cu hlan ah cun kan nunnak ah hin kan i ruahchanmi thil tampi um men lai. Kan i ruahchan bantukin a si lo tikah ngaihchiatnak, lungfahnak, lungretheihnak nih an kan nenh chinchin men ko lai natein nihin ni thawk cun Leah bantukin Bawipa ka thangṭhat lai timi nun ai thim in kar a hlangmi fanu fapa si ko hna usih ti kha Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna si. Kan zate caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kha sisela kan i lawm taktak si. Zei bantuk ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, harsatnak, piahtana kan ton lio zong ah Bawipa dawtnak ṭha chin u tu kha pakhat hnu pakhat rel i amah thangṭhat ding kha hika hin a kan cawnpiakmi a si. Khrihfa hlabu ah ṭha chin rel tu a ti. Ngaihchiatnak na ton tikah, lungretheihnak na ton tikah Bawipa nih zeitluk in dah an dawt ti kha philh hrimhrim hlah ti bantukin kan umnak ram le hmunhma cio in vawleicung mitthli tlaknak, harsatnak, buaibainak tong ko hmanh selaw kan Pathian utu hi kannih cu thangṭhat zungzal ko hna usih ti kha sawm ka van in duh ṭhan hna. Cuti si ahcun atu hi Betty zong a mei a van ra ṭhan i kan i lawm tuk. Amah nih Pathian thangṭhatnak hla a kan sakpiak lai i cu khawh cun biakku nih a van peh ve te lai. Betty na duh ahcun na si khawh cun fung hnih zong in van peh te ko. A tlamtlin lo si le fung khat in van sa la a tlen si le fung hnih in van peh law cu khawh cun biakku nih a van peh ve lai i a donghnak ah Monica nu nih amah thlacamnak in tutan tuzan Bawipa thangṭhatnak zan kan hmanmi kan dihter te hna lai. Betty le Biakku Bawipa min in ka van in sawm hna. Kan khualtlawnnak vawlei hi ngaihchiatnak hmun men a si. Lawmh ni phan tawn hmanhsehlaw ṭahnak nih a phan ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le lungdonghnak mi a ka kulh lio caan ah aho nunnak dah hna ngam kho lai? Minung cung i thil phan hi minung khuakhannak si lo. Jacob a Pathian lawng hi khua a kan piaktu a si. Kan tlangbawi Jesuh thawng in amah cu kan Pa a si. A dong kho lomi a dawtnak cu sunparnak kan pek. Na hmaika khupil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawmh lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Na sunparnak kawl lo i nang rak in thangṭhat hlah ning. Hi thlarau sifak nih hi khoika lam hen a zulh hnga? Nang Pathian nung cu na si, zeizong cung i nawl ngeitu na si lo ahcun hna a ngam lo. Sunparnak kan pek, na hmaika ah khupil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawmh lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Amen. Maw hawi dawt na ruat bal maw? Minung kan rak sem chan hi a kan sertu thangṭhat i a sunparnak phuan awkah amah ca i pek i a sinah i pumpek i a rian thian lawng ṭuan ding kan si e. Sunparnak kan pek, na hmaika khupil in thangṭhatnak kan pek. Ka fimthiamnak vialte he ngaihchiatnak ka ton caan le lunglawmh lio caan zong siseh, nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. Nangmah thangṭhat hi ka duh bikmi a si. si. Amen. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Thla ka rak i thim kar ah khan biakku nih rak sa chung seh la cun ka rak pe la ṭhan in. Hello, siseh, kai lawm atu ka van sak dingmi hla hi na thangṭhat kho maw timi hla khan thazaang la ṭi ṭhan ding kan sawm hna. Philippine. Thonginn ah Paul le Sila cu zan khuamui ah Bawipa hla in an thangṭhat. Revival a tlung, thir cikcin an tla. Thonginn kutka ai hung, luatnak khua a dei. Zan khuamui ah na Pathian cu na nunning na thangṭhat kho maw? Harnak le tuarnak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Dam lio caan lawng ah Bawipa na thangṭhat maw? Zawtnak caan khuamui ah na thangṭhat kho maw? Hlawhtlin lio caan ah thangṭhat cu a nuam. Sisehlaw sung caan ah na thangṭhat kho maw? Zan khuamui ah na Pathian cu na nunning na thangṭhat kho maw? Harnak le tuarnak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Chun ceu ah Bawipa thangṭhat cu a nuam. Sisehlaw zumtu nun thuk a ngeitu cu dawtmi hna ruak cung zongah an lam i thihnak nih tei khawh lo nun cu an langhter. Zan khuamui ah na Pathian cu na nunning na thangṭhat kho maw? Harnak le tuarinnak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Thangṭhat mi conglawmhnak aw cu theih kan duh. Soisel le thangchiatnak na u le ralnak aw na hmuh tawn tikah na thangṭhat kho maw? Donak cu kan caah vitamin an si. Zan khuamui ah na Pathian cu na nunning na thangṭhat kho maw? Harnak le tuarinnak zan mui ah a thangṭhattu na i an nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Pathian kan zapi te ca thar in ka kan pek piak ko seh kai lawm. Lawm kan i lawm kan i lawm tuk. Um, sini a si ahcun hika hin hin ni caan ah Pathian bia le thangṭhatnak hla rak i hrawmmi nan zate cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Tu bantukin Betty le Biakku zong caan nan van kan pek khawh, nan kan ṭhutpi lengmang i kan i lawm taktak a si. Ram le miphun ca thla cam, thla kan cam. Tu bantukin harnak tangah zei kan ti la kan miphun hna a kan nenh cuahmah lio zongah hin kan herh bikmi hi Pathian bia hi si ko. Pathian bia hi tampi hi kan nunnak ah hin lut seh, thangṭhat nun hi tampi kan nunnak ah hin nei hna usih law. Cuticun zei kan ti la Bawipa bia hin luat hna usih. Bawipa bia hin khi taksa teinak lawng te hi mitthlam ah cuan si lo khin a caan zat tikah cun Bawipa nih teinak hin kan pek te ko la. Cathiang nih a chim ko, teinak cu Bawipa ta si ti cah hin zum ko hna usih law, i bochan ko hna usih law, Bawipa nih a caan zat ti tikah lam an kan serpiak te ko la. Hi kan kar hlan chungah hin Pathian bia rum hi i tim hna usih, thangṭhatnak nun a ngeimi hi i tim hna usih ti hi ministry nih hin kan thlacamnak le nihin ni tiang kar kan hlannak a si i cu kan kar hlannak lamthluan zongah cun hika hin kan fanau le simi hna ka hin biakku si zongah Betty si zongah macun dangdang kan fanau le si zongah caan nan van kan pek lengmang le kan i lawm tuk. Bawipa nih nan caan pekmi nan thinlung nan duhnak kan theihpiak sehlaw khuaruahhar in kan miphun le kan ram ca zongah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Teinak ni nikhat caan khat Bawipa nih an kan hrawmh tik zongah hin nang le kei hi zeidang tuanbia ṭial ai timi si loin si lo maw Pathian thangṭhatnak in aw hi lio caan zongah hin Bawipa ka thangṭhat ko. Hawidang nun zong nih Pathian thangṭhatnak nun an neih khawh ve nak hnga ding caah Pathian bia in a rummi miphun kan sinak hnga ding caah hin Bawipa ram ah hin hi lio caan ah hin ka ṭhawn lio caan ah si lo maw nan nih hna ca tu hin nan par lio caan bak si cu mu kan par lio caan ah kan ṭhawn lio caan ah Bawipa nih damnak an kan pek lio caan ah thazaang kan ngeih lio caan ah hin Bawipa ram caah kan i pe ve timi hi nan tuanbia dawh nihin lawng si loin a ra laimi caan zongah hin tuanbia dawh a ṭialmi si zungzal ko u law ti ha van chim ka duh le tu caan ah hika hmun i a rak ṭhumi vialte hna zong mino deuh kan si zongah zei kan ti la a chan lai ling a simi kan si zongah atu bantukin keimah lei kanmah lei in tar lei upat lei panh cuahmah mi an si zongah thlan lei a panh cuahmah mi kan si zongah Bawipa nih thaw an kan pek chung Job nih cun thaw ka ngeih chung paoh Bawipa ka thangṭhat la a ti bantukin Pathian hi chawva in a thangṭhatmi zei kan ti la tu bantukin bia le hla in a thangṭhatmi nunnak in Bawipa a thangṭhatmi kan si zungzal nak hnga ding kha Bawipa nih nihin kan caan hmannak hi thlaw kan chuahpiak ko seh ti kha donghnak ah van chim ka duh. Dam tein Bawipa nih han kan hruai lai i hmaizarh tu bantuk ning ani caan zongah hin dam tein kan i tong ṭhan hna lai. Pathian bia le hla in i tong ṭhan hna usih, thlacamnak in i tong ṭhan hna usih. Atu ah ka van chim na cha khan Pathian bia a rummi, thlacam nun ah a rummi, thangṭhat nun ah a rummi miphun si le pumpak nun si le chungkhur khar nun si hi nang le kei zong ai thimmi si ve ko usih ti kha hika hin a donghnak ah van chim ta ka duhmi a si. A si ne si si ahcun kan zate thlacam hna usih. Hallelujah, a liannganmi kan Pathian, Bawipa kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat ko. Nihin ni caan zong ah Bawipa nangmah thangṭhatnak, na bia in Bawipa thazaang lak ṭinak, nangmah thangṭhatnak hla in Bawipa nangmah thangṭhat ṭinak, nun in nangmah thangṭhatnak in atu bantukin caan ṭha, caan sunglawi, caan duhnung na kan hmanter khawh caah kan i lawm tuk na min thiang kan in thangṭhat. Kan caan hramthawk in a dongh tiang nangmah nih na kan umpi, na sinah lawmhnak bia kan chim. Caan hmangtu na fale an zate cungah na thluachuahnak um sehlaw, hika hmun ah a rak ṭhumi na fale an zate cungah na thluachuahnak um ko seh. Na bia a rummi, thangṭhat nun ah a rummi, nangmah he hawikomhnak nun ah Bawipa le ka Pathian nung a ṭhawngmi na fale kan si zungzal nak hnga ding ca pumpak cio kan nunnak hi na thluachuahnak he kan Bawipa kan hruai ṭhan rih ko. Na hla kan theihmi vialte nih a thar in luatnak kan pe ṭhan ko seh. Na thangṭhatnak nih a thar luatnak kan pe ko seh. Na bia kan theihmi nih Bawipa a thar in kan nunnak ah ṭhawnnak nun ah kan hruai ṭhan ko seh. Kan i lawm tuk. Thihnak in a tho ṭhanmi kan Khamh Bawi Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen, amen. Kan i lawm tuk. Zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh.